Tamam Arakani Rohingya ókkol fúnilo, moribó buli no dhoraiyó. Moot noóile honódin no more, moot noóile honódin moote maincóre mari no fare. Allar hókum zetodin no ói, etodin moot honódin no aiyé. Allaye mari fare de, yián imanot mano goi, bekkún niri aizó goi. Ar Arkanor bare zedún mar bái en asé Rohingya koum ókkol, fúnilo hotá, góre góre boi no táikko, niri aizó goi. Arkanore basaito mone hoddé óile, Rohingyare basaito mone hoddé óile, Islamore basaito mone hoddé óile, góror maze boi no táikko, niri aizó goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Aijja óilde Januarir 2 tarík, 2026. Alhamdulillah, aijja yó onorár muúntu kessú hotá hoibálla aigiyí goi, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beca beci cúkuriya, añárar Rohingya zatir komiunitir maze Allaye añárare háiyate basai raikí, noiya bosóror cúrur maze kessú hotá tará hoi faredde, yiánor maze beci beci cúkuriya. Yiántu goto haille yó kessú hotá adá adi mikká ói giyé goi. Toi live edde gottú haçi giyé, sip aijja rekod bidibi gorir. Alhamdulillah, cúkuriya, jazakallah khair. Yiántu cúruttu ekkán añárar Tigeror ekkán hotá fúni faijjó. Alhamdulillah. Allah taala híbare háiyate sehete Allah basai rakók. Allah híbar zoriye añárar Arkanor maze nizor Arkanor hók loiyóre zaibolla, nize baze nizor Rohingya fuainde Arkanor maze nizor sinar maze bañdiyóre hókor bodola loibolla incállah toiyari faijjí de, yiánor maze híbar usila beci beci cúkuriya. Tóile aijja hotá nize beci no hoiyum, duwá bái hotá hoibo. Toi uggwá añárar uggwá mastor bái, hámica añár cenelor maze aiyóre kessú hotá tará koumore zatire buzái dide endilla uggwá bái, añárar uggwá mastor sáb. Te onora fúnile dekíle onora siniba, añí íbar detailore namore onorare hoito no sair. Te dusra nombor maze Bangladecor maze kidnap goróiya zetará asé, etarar babote yiántu añárar Mahabul Alom Minar báiye uggwá bidibi añár hañsé de façáiye. Te iíno añí onorare kessú tuli dim buli, tuli dim buli acá gorir. Rohingya zati baf báiyain, onora cúndor goríyore hotágunore fúni loiba, bái ende ki hoito sadde, ki hoito sadde, ki buzaito sadde. Te incállah lamattu tuáñrare clear gorí diyum. Nizor faáñr maze kessú hotá hoi. Toi hás goríyore Arkanor bútore ehón Bormar militerir Mog bagi lorasora beca beci hotornak hóraf ói giyé de, endilla kessú hálot ókkol zati baf báiyainde Mondur Busidongor hálot nazuk óibo de yián kessú Arkanor bútottu murubbi ókkole hoódde hé mozin onorare zana diya zar. Tóile hás gorí Rohingya zati baf báiyain, añárattu ehón oinno fikir baade nizor ziyán niki ekkán, añáttu añí nize dhoóñr manúic óiyum, añí nize lidar boniyum, añí nize dase profesor boniyum, endilla iín dilor maze no rakí, beggún fua, bura, gura, zedún así, cóñçor tulóti eçé beggún góli giyé, 80 90 bosór ói giyé de, héndilla murubbi foijjonto báfiyóre, añárar hókkanore añára keéngorí faiyum de. Yíanore añára fikir gorí hotá lamba no gorí báiyain. Aijja óilde bosóror cúrur, aijja beggúnore añár torfóttu juma mubarok. Alhamdulillah, Allah taala beggúnore juma foráiye buli acá gorir. Toi juma fori aiyóre kessú gura semikká ham loiyóre cóñço bora aini fari. Tóile incállah aiccí kessú hotá hoibolla. Tóile yiántu dusra farar maze, tesra farar maze, yiántu goto hailla añárar Cék, añárar commander, chief commander, añárar Cék Burhán sábe kessú hotá hoiyé de, iín onora beggúne fúinno, añí tuli dóijji, onora fúinno de asó. Alhamdulillah, ítarar hotá tará fúnile onora buzí faribá. Ar kessú báiyain, añárar Rohingya zati baf báiyain, onora aijjó foijjonto añára tuáñra zodi iín loiyóre lagi táikki de ói gile, iínore zodi añára ham gorídde, ham gorédde, iínore zodi añára ekzonore ekzone biccác no gorídde ói gile, biccác nizor gán nize zodi añár bútore zodi kessú no ódde ói gile, añí yíanore no maniyum, héndilla zodi añára hoóidde óile iín añárálla beca beci gollot. Añí nizoré nize cíkar gorídde, honó uggúa maincé añár nizolla hóti ór bóli zodi fura koumor nizor nuksan no sai, fura koumor nuksan zodi añí saidde ói gile añí insanor bútore así de. Añí zodi añí ekzone duk fai bóli fura koum dhufi zargói, híyanore zodi añí yíanore bad diyóre zodi híkka zaidde ói gile, tuñí koumolla ham goríyo no. Buzí faijjó né? Te étolla duniyai yíanor mazé buzíyó beci, zaniyo beci. toi mane yó nái. Hoóiya beci mane yó nái, zaniya beci mane yó nái. Noóile hailla uggúa báiye hotá hoiyé dé Bangladecór kemottu. Hoóde bodá añáráttu zana foribó. Na, añí honíkkare tec mariyóre, kalam mariyóre hoóidde no, añí báiyain honíkkare attack goittó aiccí dé no. Nizottú kessú Rohingya hásiyote nizottú kessú hoibar hotá, hoibar hók asé hísabe hotá híyan loiyóre onorár montú aiccí dé. Hailla uggúa Bangladecór kemottu báiye báiye hoódde, hoóde babá, bodá hoóde tuáñra Malaysia asé dé, Malaysia tái faribá né? Bangladecór mazé ziín asé, añáráttu ehóno zana foribó. Eçé zebábe cúru gorér dui tala gór bañdar buli hoódde kemor mazé. Bas, ze zattú zeilla ziyán ziyán zorurot ere añí nam dóri no hoói, nam dóri hoilé beggúnore attack goijjé mane bodú kiyólla zattú ze ziyán loi bazi táikke híyan dase noiya gorí ar motte ki gorédde. Híinore aró dase ku gorí di diyóre dhoóñr gorón héndilla ar. Yá kemor mazé zodi ere meçir mazé táite gom no lage de héen goillé zodi dui tala zodi tuáñttú tiañ asé dui tala gór banor. Ein to information den héilla beggúne dui tala gorí félaibo bóle. Yá, ekkán uñó hoiyé de, híin hoilé to onoráttu ocánti laibo de malla. Toi aziya yó icára dir, Camp 9-or mazi ókkol, onorá húciyar zogói, tuáñrár biyaram eçé foóñsir goi. Toi hás gorí cúkuriya, hotá ekká lamba ói zaiboi, hotá lamba ói zaiboi de, añí onoráre hotá ikká zaile hotá ar mikká façi dibo, añí yíantu Arkanor yíantu loti aiyí. Toi añára Cék Burhán sábe kessú hotá hoiyé de, yíantu amottú façi ói ikká golor goi dibo. Hotá hoóar mazé terfal de ikká goilto sá deri. Tóile hár Rohingya zati babbain de onorá fúni faijjó, 17 minit hotá hoiyé. Dhoilla bodhoilla gorí dui tin matta, sair matta gorí fúni zai. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah jazakallah khair. Allah taala añárar báiyaindóre Arkanor bútore basaiyóre rakók. Añárar hók zetodin no fai, etodin báiyaindóre Allaye modot gorát tákok. Bicí cúkuriya gorír. Tóile eçé añárar Cék Burhán sábe kessú hotá hoiyé de, eçé kessú kessú maincé hotá hoó diriyo. Endilla hoó de hín zun zunna hoil. Zun zunna giyói hoó de ar zun zunna aiccé. Hare afsús. Hotá ekkán ettó osá accíl niya, cúkkurbar aró koumor muúntu fúna forer, koume, maiye, bafe, báiye, boine, ekana goijjé, decitta, bacitta, fúañijja, beggúne fúne de tolla, hotá híyanoré zuab no dilam. Óde héndilla zun zunna hoil, óde tui ar uggúa zun zunna aiccós deri. Tóile yá tuáñra iín hotáre banai banai hoór buli dhariba no, iín real hotá eçé asé. Tóile yían fúnaiyóre de asé, híbar hotáre de asé, añí promote goijjí honné honné. Ó begairot, ó akkal sára maincór fua. Mujahid hoóde hín zindigi bór ezzonor kobzar mazé no táke. Yá mujahid hoóde hín hotókkonor mazé Allaye cóhid gorí féle, e honikká no zane. Ezzon zaile ar ezzon aibó de, ezzon zaile ar ezzon aibó de. Fura koume tuáñra zodi meçir mazé uñti fori zodi Háfez Ataullah sábor cúkuriya adai goille cúkuriya adai gorí faribá. Óde de example, íba iín no goré, no goittó, tuáñra bicí cánti gorí tá rakító hoddé né? Moge zibá felani loil, híba loiyóre, ya loiyóre, ya híba iín lariyóre, tuáñrar fuaindóttu kessú hanor mazé lori cúra, átor mazé aní faijjé de yían hóraf ói diri, tuáñrar noddikor mazé. Hé? Ekkana noóile age óiye, noóile ekkana fise óiye diri. Hotá buzí faijjó né? Toi iínoré buzónor becá bicí zorurot. Te aziya híbaye hórkot gorónor zoriya hámaká manúic to moribó. Honóggua Rohingya zatir azadi loite hámaká maa boin moribó. Maa boin honó tuáñrar hálika moijjé de noó to. Foila cúrur mazé azadir zormo diyé héen goitté gele añár farat diyé de. Arkanor mazé báiyain asé de, taráttu fusár loicó, murubbi ókkolottu fusár loicó. Azadi zormo diyé de añár farat. Tóile añár baf mori giyói, añár ekana goiccí mori giyói, añár istukutu mari félaiye. Te añára Allar hókum zendilla aiccé, héndilla ói giyé de, añára Allar hókumore añára ulta goittám né? Te añár baforé ítara usila boniyóre cóhid ói giyói. Bormar militari mari félaiye guli mari. Toi añí ítara mori giyé bóli añí ítara durot táitam, Allaye hókum goijjé de, tuáñra amolnamot lekí félaiye, honnár mazé hone hotónot moribó de, hotónot háibo de, hone har rizuk hoddúr de, har háyat hoddúr de, hín tará zane no né? Di hanot di firic sai zane no né? Tóile tuáñra hoóde no Allah théla, nobi théla, hotá hoóde hoóde hín mani ki? Buzí faijjó né? Asólote eçé social media mazé zedún cóitani fítana zoittór, uccá hoilé tuáñrattú duk lagibó bái, ene honíkkare attack goittó no sai. Ze beggari to hoiyós, hé beggari tore hoidde. Corom sára, akkol sára, tui bát áte dóri no hós falla. Ezzon zoinne giyé, ar ezzon zoinne aiccé en goríle, tui gúra agi fun no di dóra de gur, tui fonná foille ki fonná foribi? Há? Madrasa borbad de félai diri, noóile tui hotá yián hoiti gela, tor dóilla zodi Kuran hádis zane de manúic óiba. Tui zendilla tottore barik gorí zane de, héndilla uggwá Cek Alem sáb, tui híbare hotá héndilla hoódde, tuáñra hotá hín cúru gorí dile, añárattú hotá hondin neelibo. Há? Ar tui zase na, tottú zodi héçan takat dóri gile, tuáñrare zodi héçan, Allaye zodi tuáñrare héddur héçan diye dóri gile, Arkanor mazé zase na, sair dhákottú sair, beggúne héndilla gaát dóri tui hoó goijjé na hotá, íbare torgún noór né? Burhán, aññí hoói, héngori tui zaiyóre hoógoi. Buijjós né? Te ezzonore ezzone théla maijja gorí hotá hoó, théla mara, híngsa gorá, ín beggún félai de bolo na. Te añárattú ehón Rohingyar community mazé añárattú yián tuli dóra foribó, hándan gorí gile. Hár ekzon zedún Rohingya zati así, añára zedún lori dóijji de báiyain así, iíne beggúne miliyóre, añárattú Arkanor mazé maramari gorá foredde, mariyóre hók luwa foredde. Hotá buzí faijjó né? Ar ek hotá beci zoruri hotá, Rohingya zati tuáñra biccác zaile zogói, no zaile no zogói. Iín aññí cúkkurbaré zumá fori aiyóre Allah adde Rosuloré sáikka gorí hoóidde hotá iín. Arkanor bútore zibá best commander asé, híbar zubanottú, zubanor fúinna hotá hoóidde, afúinna hotá hoóidde no. Eçé kessú manúic añára bong zong goríyore ham gorír hong hoiyé dé. Te yíanor mazé kessú hotá alafari saiyí, faiyí, lari saiyí. Hoóde tuáñra zeilla zanor, añára yó héilla fúnir diri, tuáñra zeilla hoór, añára yó héilla buzí loi, zani loi, hotá yíanottú buzí faijjí dé. Ze zeddúror mazé asé héddúrot. Cúkuriya, osubida nái. Toi farot dóile alhamdulillah, hotá ekkán thani óre buzí loi foribo héilla ari. Hotá beci hoilé ki ar zone attack gorí aiyé dé. Ar tui hoóde héngga hoiyós, tuáñra hoóde koumoré ettefak óite no zar, hotá héndilla hoóde hoóde étolla. Hotá buzí faijjó né? Toi tuáñra yián dokkán ar thani óre loiba de. Cúkuriya, hotá lamba ói zargói. Eçé hotá lamba ói zaiboi. Entú duwá báiye hotá hoibó lamottú. Toi hotá lamba ói zaiboi. Te hé hísabe aññí yiántu hoilé cúrur mazé aññí Mahbubul Alom Minar báiyor gán cúru goijjúm, onora fúni faribá. Buijjó né? Toi alhamdulillah, cúkuriya, jazakallah khair. Toi yiántu onora age fúniso, fúni sailé onora buzí faribá. Bái, ói ki hoitó sádde, ki buzáito sádde, yián ekkán gorí fúni lo. E mone hoó ibar nam ki nam? Azimullah. Hé? Azimullah. Azimullah. Bafor nam ki nam? Salimullah. Hé? Salimullah. Hoto nombor kemp? Só, só, kemp só. Bolok hoto? 30. Onora foron hoto goijjé? Aijja hodin óiye? Di, tin din óiye. Tin din. Tin din óiye. Hodún tiya loiyo onottú? Añáttu cúru ba 10 lak tiya kuijjé. Hé. Báiye, báiye hodún diye hoi no fari yar fore. Ar bái bidecot goi di tiya diye to hoite hodún diye hoi no fari itara. Ar intu fúnai do. Onottú fuasá hozon asé? Sózon. Maiyafua hozon, morotfua hozon? Maiyafua fañssúa. Morotfua uggúa. Toi onora niye hottú? Oforon gorí niye hottú? Ar Kutuwar bazarottú lami. Hé. Ekkán gorí uttor bikká aiyóre Gurinda buli hoiyóre. Hé. Gari sinsima tuille. Keén hoi tuille? Gurinda tuáñr ofisor hañsé hoi sinsima tuille. Hé. Sinsima tuillóre hoddúr ói bari uçó gola diye. Hé. Baade muk bañdí félai thani hoçé loi giyé hoi dóri fari. Baade faár bútore dui tin din raikké, dui din raikké. Hé. Eçé háçaiyóre eçé, eçé hontú hoçé ainné ar hoi no fari. Ibá Kutufalong 6 nombor kemfor uggúa manúic, ibár nam thíkana ibáye hoiyé dé onora fúinnon. Ibár e manúic ibáre 3 din age opohoron goijjé. Erfore 10 lak tiya kúijje. Manúiccóre cítot mazé einla hoor kúliyóre baáire tiya goré rakí, rosí di bañdí, tarfore íbare, íbar bídiyo ín loi íbar uggúa bái bidecót asé, íbare diyé. Báiyore diyar fore hoódde thiañ de, noóile tor báiyore mari félaiyum. Tóile age 3 din age íbare opohoron gorí baade ziyán bídiyo dil, yían ekká tuáñra soóya. E moloi sábore 3 din age opohoron gorí baade íbar báiyore, íbar foribarore bídiyo yían diyé diya. Yián diyóre thiañ kúijje. Thiañ kúzar fore íbare keéngorí baindé só cítor mazé. Eéngorí uidda muidda rakí cítor mazé, tarfore íbare 10 lak thiañ kúijje. Céc foijjonto 1.5 lak thiañ diyére ar íbare aziya, 1 tarík, 1 mac, 2026, nuwa diniya, 8:30 baze. Ukiyar Moricca ziyán asé, Moriccattú fummikká Naikkom sóri zagói de zibá rut, íba bái Naikkom sóri ékule farom farom óile ekkán úna sóri asé. Úna sóri dhálar mazé íbare edi giyói, attiyo sózonore kol gorí hoiyé dé, tuáñr manúic íbare ó zagat rakkí, zai loi aiyó goi. Ebar bazi ól tuáñra buzó, kemfor ma ki obosta solédde. Kemfor zindegi íba laánotor zindegi. Kemfot manúic ín laánotor zindegi gorédde. Din din zoto beci zar, toto manúic hárami ói zargói, hárami ói zargói. Manúicor dilot monot ehsáni nái. Nizor afon mozlum báiyoré arek mozlum báiye ofohoron gorí loi zai, dhála buta loi zai, mari thiañ loi, abar íbare duñrai der. Íba uggúa moloi sáb manúic, sóuwa maiyafua asé hoódde íbattú. Uggúa gura fua, morot fua. Besara, madrasat mazé giya goré. Tarfore kisudin age hoduggún yaba biyarir birudde hotá hoiyé bóle. Yaba biyarir birudde hotá hoóar harone íbare dóri loi giyói. Íbar foribare hañdi hañdi hattú nombor loi añáráre kol goijjé. Ebong íbar uggúa bondú asé Kutbazar Bangladeshi, ekku fúañre fonná foijjé dé, Mufti Shahzadullah. Añáráre kol goijjé, añára duwa sañbadikore kol goijjé. Hañder, sóijjo gorí nofarir. Hañdani. Tar bouwor hañdani, gura fuaindor hañdani. Céc foijjonto añára beggúne zoddúr fari somosto guanda sónstár óite loi, somosto CIC-r óite loi añára abedon zanaiyí. Erforeyó procáconor foijjonto nofare, procácon uddár gorí nofare toó, hottú hoçé loi giyé hoiyódde nofare. Céc foijjonto thiañ diyér ar aziyar dinor mazé manúiccóre dhálar mazé eri diyóre giyói. Ar 8:30 baze, dhor lagedde, tará Kutufalongottú zai nofarer. Añáráre hoiyé, añára uddú tin sair fañs zon geilam. Tarfore estániyo manúic onora deikto laiggón, hodún manúic, un beggúnor sohozogita gorí íbare yiántu uddár goijjé, ei dhálattú. Tóile yiántu añára bidhiyo yián goijjí. Ó bazi ól, protidin zudi ebabe opohoron iín sole, kemfor mazé ehón kún nái, maramari nái, ek dolore ek dole maredde yián nái, cúdu matro opohoron nam táigiyói. Opohoron, kidnap, e kidnap yián beci marattok, beci maincóre agat gorér. Onora nizera buzí buzí nizor koumore zulum gorattú dure aizogói. Añára kemfot nozai, añí bigoto 3 bosóror mazé 10-12 mone hoó kemfot nozai. Añáráre bidhiyo fathá, ettú kol goré, hosto bisto gorí, hañdi hañdi añárar nombor loiyóre, dile boddasto no, mozlum. Añára tarforeó zototuku fari e mozlumore sohozogita gorí, procáconore hoói, arek mikká hoói, añárar uore ekkán borsa táke taráttu. Céc foijjonto eén cítot, eén cítot mazé manúic íbare bañdí raikké dettú, añára abar estániyo 10-12 zon manúic loi uddú zai yiántu, yiántu estániyo zedún manúic dehá zar, ú beggún iyáti estániyo manúic, ú beggún íbare uddár gorí ekkán duanot aní hoór suor forai diyé, ki obosta soler. Íbare hoódde gurinda forisoi di loigiyé dé bóle. Hé añára gurinda, tor obizuk asé. Eén hoói loigiyé hoódde. Edún manúic ún beggún uddár goijjé diya. Aha, ki obosta soler. Fottek mozlum zodi mozlumore zulum goille, Allaye mozlumor uore naraz ói zaiboi. Tuáñra iínottú firi aiyó. Boro ekkán asujjor bicói óilde soón ítare hottú uddár goijjé. Ítare opohoronkarí, kidnapkarí ókkole thiañ luwar fore zaga yíanot aníyore suk bañdí, ficcá át bañdí yían tori diyóre giyói dé. Tattú tó thiañ loiyé, tar attiyo sózonottú bikace thiañ loiyé. Tarforeó taré suk kúliyóre zagaganor mazé eri noza. Hoto boro facondo, hoto boro omanobik haz. Iín soledde kemfor mazé. Tattú thiañó loiyé, taré cítot mazé bañdí rakí thiañ loi baade abar ítare ei féñza yíanor mazé éçe ó fisóttu át bañdí, suk bañdíyore zaga yíanor mazé félai di giyói, ente attiyo sózonore kol gorí hoódde za, ú hoçé Moricca, Kutufalong félai Moricca, Fummikká, zaiyóre zeçá Únasori zagói de, Cúnaisori, ortát Naikkomsori zagói de ziyán dhála, éçe zaiyóre félai di giyói de yían attiyo sózonore kidnapkarí ókkole mobailor mazé hoiyé dé. Hoóar fore ítara añáráre loi zai, manúic beggún loi zai, zaga yíanottú ítara anní dé. Éçe bútore mura bútore rakíyore giyói dé. Ei obosta zodi sole, kemfor manúic keéngori nirapode solibó? Boro asóijjor bicói, boro afsús lage. দাঁড়ান, একটু লাইট দেন তো, তার চেহারাটা একটু দেখি। Light, light, light আছে মনে হয়। না, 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 একটু ভিডিও দেন, লাইট দেন তো ভাই। এই অবস্থা জায়গাটা সহ। আর সিএনজিটাও আমরা ভিডিও নিয়ে নিই আমরা। Ji, onora yián to añárar báiyor hotá fúni faijjó, alhamdulillah, cúkuran, jazakallah khair. Toi hone ki gorér, ki no gorér, onora iín zasai basai gorí só. Hás goríyore BDB lamba ói giyói báiyain. Toi BDB lamba ói giyói sippa, añí yián to bái, añára zibá mastor sáb asé, ibár hotáre añí ehón fúnaile aró hotá beci lamba ói zaibo, aijjó 10 minit asé, 5 minit, 8 minit asé. Hotá onora yián to Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé de onora fúni faijjó. Tóile báiyain, kempor mazé zodi onora zedún murubbi asó, iín zodi tuáñra Rohingya koumore zodi bana hók olla abas di táikke zodi gile manúic untú dóri dóri raite dine 24 gónta zulum gorédde, iínore zodi onora basai no faró zodi gile, ar onora hondilla murubbi óila de? Hotá buzí faijjó né? Tuáñra agottú decót zaibar agottú tuáñra manúicore endilla zulum gorédde, iínor age tuáñra iínor fotibad loibolla cesta goró. Keme keme manúic ókkol tulí do. Endilla somoidar ókkol, héndilla CID ókkol tulí do. Manúic ókkolore héndilla keme keme golai golai do. Hon manúice ki gorér, hon manúice hondilla gorér. Hotá buzí faijjó né? Endilla gorí zodi hodún añárar murubbi ókkol, alem ókkolore endilla gorí zulum gorédde, bañdíyore lati mare, sínat lati mare. Allahu Akbar. Sína hoóde yíanor mazé Kuran Córif, hádis beggún ibár bútore no né? Te manúic hondilla kafer dóri giyói de só tuáñra. Cúkuriya gorír báiyain, hotá kessú mojburan hoó, buzó, hotá lamba ói zaile maincóttu fúnte beci duk ói zagói, maincé complain gorér, se hotá bari gorí óile BDB part ekkán táiye goi, yían incállah añí next BDB mazé tuáñrare bái ibár hotáre tulí diyum ki hoiyé de yían. Onora fúni faribá. Toi Bangladecór mazé onora ziíne niki bazabazi dibálla soór, ezonore ezone decitta añára Rohingya kempor báiyain, onora Allar waste meherbani gorí ezonor aibore ezone no tuwai. Añára hodún báca hísabe, añára hodún góssara koum hísabe, añára Bangladecór sorkaror, Bangladecór pablikor, añára dase ki no tuwai, aib no tuwai. Aib tuwaidde hoite gile nizor aib nizor fiçór uore uçíbo de tolla. Añára ar decór báiyaindóre añára ki no goijjúm, nize duwa suwat lati, lati mutki háileyó añárattú ekkán gorí cóa foribó, bor cóa foribó. Te yiánore kéyal gorí añára honó beggún firi seng goijjé no to. Buijjó niya? Te cúkuriya. Te tará gorí faribó de hé dur, añára tuáñra gorí no faijjúm, ki yián tarár dec. Buijjó né? Te yián to Mahbubul Alom Minar báiye ek video tulí diyé, añár hañsé foóñsaiye, tuáñr koumore zulum goijjé, tuñí tulí dóro hoiyóre, añí tulí diyé, hár ekzon báiyainde só halot. Cúkuriya gorír báiyain, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár maa boinain, baf báiyain, onora, añára, tuáñra zedún baf báiyain así, Arkanor hókolla bodola loibolla tíyaikke de báiyain, inolla hár thaimor mazé fikir goríba buli ore añár torfóttu yián onuród báiyain. Bosóror cúrur din, aijja aró bicí bála din, jumar din. Allah taala hár báiyaindóre juma foraiyóre nizor hókor báiyaindólla Allattú magiyóre nizor hókor mazé nize zaibolla Allah taala toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.